Mga empleyado kan gobyerno may lalauman na umento sa sweldo as in benepisyo makalihis ang pinaluwas na executive order kan Malacañang. Mga obrero sa pribadong sektor, hurot man na madugangan ang sa indang sweldo. Tutukan sa report ni Chris Novello. Pirang simana makalisan sa ikatulong State of the Nation Address kung sa inagpromesa ini sa mga empleyado kan gobyerno ng umento sa sweldo, nagpaluwas na si Presidente Bongbong Marcos din executive order na naglalangkaw sa sweldo asin dagdag alawan sa mga empleyado kan gobyerno. Mababanga sa 4 tranches ang salary increase poon ngunyan na taon hasa sa 2027. Retroactive ang kasugaan kung kaya ahabulan ng salary increase poon Enero ngunyan na taon. Covered kan umento sa sweldo magin ng mga job order as in contractual employees na may employer-employee relationship. Apera sa dagdag sahod may lalaoman man ng medical allowance na 7,000 pesos per annum ang mga government employee. Ang panibagong umento sa sweldo resulta kan pagbabaakan purchasing power huli sa inflation. Pabor po win sa mo. Kasi po, ano, ning sa lalo na po ngunyan na mahal po ang mga barakalon and then po, lalo na po sa mga may darako lang aki na nagkakralasi po ngunyan. Si ang taas na ng bigas eh, tsaka mga bilihin. Ay, malaking tulong po. Salamat po. Hurot man kan mga obrero sa pribadong sektor na maginsinda, madugangan man ang bulan ng sahod. Mahal na yung mga bilihin, sir. Dapat tagdagan talaga. Panagos pang pigukuan ng pahayag kan GMA Regional TV Balitang Bicolandia, andole as in RTWP Bicol. Bulan ng Mayo ngunyan na taon kan pigsugo kan presidente ang mga RTWPB na i-review ang mga minimum wage sa kada rehiyon huli kan epekto kan inflation. Kay baran si Jovel Ubiso, Chris Novello, Balitang Bicolandia.